muntu naro sebi mukungu ono ibe nanda asigate echire muntu naro bako bambara mukungu ndiye kwa ngana ngakitokora ngochoreka kuchenga kyonengera bura mota kutagore nyomba oyona kwarange iyo intenseye ndibuwe kaini ebinte bikogenda bitari tesem kuna sagira tabanga heruta atakonye Yakob. Sebenarnya aku aja tuh karena ini dia biasa. Apa cukup gunda kali baku di giung. Lakini ya kene tarasa reka moto mba target. Uko nga guachi lagi ka. Lakini ya kene ngana abaya makonu abantu nali bakonyara go express to say nga oyo. Namwanje lakini akara arenge buya. Ekigaragi yabe iribo. Wantu yanda arasoma bibungo bike. Ndalo gosembu ya mwana. Maite jena tini koros marandi karen kuruka. Kuikaransa abwa na roselio. Okay. Ikitabu kia ruka. 6:34 to 6. Nara baria wana baku eba tumiri. Ruka 6:34 to 6. Naende kimurarwe bintu singo asabantu mosemerti nga monyore kurwase bare mbuyaki mwanyora ekiagara nonye n'abanyene bibe nibo bakurwasa abanye igwa none pa akunga moisonde inkwa nyubere chiane nae korangaki none gosinkwa oro monto nyatabuga dia sakole kuburi ngokwanale nakini bono ngayigo takurushi matega harasa mangana abantu tulebuya omonto okolema kwae ogese bituma obeka kiage obeka chuguni no yakogenda bara obora kuruoro no ngora egese oyo tabuga tirede ngayigo takurusata tewangambu yakirono morisi imumbu yakimora nyora tirimoka ekiagara nonye n'abanyena bibe niho bakurwasa abanyene bibe iwa karatiga ndekwagerera ibune pasi kuri Nairobi nona barogimba mate kuna bakogenda ibintu byabo mumma cya barogimba makogenda tebanga nonya n'abanyene ebibe mbamanyete una bakora manganabo nona abantu bari ekiro onye bakoni chiombe bakona na chibesa buna abamanyeine usebo abakoni chingondi be chingondi abe bitunguo be chingende bate abanetie ababulate stima kwa stima mate moigwe mangana alenza ke na moigwe abana umuntu nawe atabanga abana batabitanga njikurenda babora abasambe obachande umuntu natabuwo nabako distinguish abaho nabametoro bakamenya wowe no ameta ikiya none ko rutabage ko kinge sai none ntiraso kirira bokumanya nono kumutuma nabe ko kiburo moyo karate mori igo yonko ra igotare moyoka ngakiate mbuya kitura nyore mori skor ngakiate mwakiri namanyire kimwakiri tuanje bakora maya na korusingo tari korengereria konyoregento gyo koyoneriwa engeri yaino nere nene
na inu nabore abana bo igoro mono karatigera igo onye ndimo ukanga kimwateba igwa yani ko muntu buna bono muntu kakugusaba bori uiko nayo chumenga na inche na change ko iro muntu ekerero no iro muntu tabugati nyaruka ayo kumui mate bibungo mbire bikogenda buna sa yiyale tari kende gyonsyo ko correct mate abantu mbako pimete sara bulu karanstesa mate ndino ya zagero iwo abantu buna mu karanstesa omuntu naro mate okubekera ta magisi bulu karanstesa no tarenga ko ni bolemo agotanga nko ni ure yani akubangirite nko ni ure ntiro korekana yani abantu mbacha ito muntu bakarakura akubuli mo abana bali kwanyorete bano nande muri tuli mata bantu ko wake bali kisabu bangu wake kisabu abana bo onye yodo bwa kibesa bamusinyiti oya yako nyabuna chimbeba ngaye kuira bale ngamone nai mangana ingo swali mate kitabu ngere ngo soma ke goteba iga mulisi ke goteba nga omwana oyo buna kuiburwa asekare na ya Nyasaye sekare na ya Nyasaye Nyasaye obiriti akurobiriti chibesa chiaye mate kara iwonda rabate ndiro ko no chibesa ukubara chiribu diri abana ba soire chi university okubara ibulika motani mochango na moto nyumba bago kora chiasira kwa kuminga ki chibesa na kabaliri eki agende esemirimo yachaka eki agara nkyokore gwokore buno mwana akuagura Nyasaye maite nguyu bono nkuagura okora ta chibesa kyo kuagura Nyasaye kokoira Nyasaye se kerasi gwani public okoechi public okumuira boarding okora tere chi boarding Nyasaye amanyete buya akiwana kike bunge giya ko raba ninkolera ekiagerere no muya mono onya na asaba ngiti ngakiara Nyasaye ngakiara no na asaba le ngaki abangiti mbuya mulona tegwete ngakinya sa akimoya ngakinya sa no nya asaba le ngaki bona torangiri ngaki abana bakia maene batabita batigara totuare lisoria mabera omuntu tokorigia okorigi 10 asere gotigete 200 gotigete 500 okorigi baka okoiregeka 30 minutes bale kama nyure no mule use mukwete moyo mule tiaso meke bungo kende sagiro mito ekebungo kene ngera gotabanga to basa kuanga omuama to anto bara bangi to muama te bakasi gite chinchira de monto reli maka kita sagiro na tira bugo na buri mungu oma ite sagiro konya ai ma ite ngabugo kali go chinya tuon konya ma nti ma tio sagiro na ta kanyo ironge ne yangi na no sagira go charo go itera era no sagira nanjira yunga kingo koranso ebuo mai to mo chinero kuja kubuli kurunjira ni soya gosi lakini asina raga ya yani yoko swajiuka iwa mate yani tika kwanga omuntu yine enargo gochira ngaki akagita jikayaba no kugita jikayaba ne chingia akagita jikayaba gitete kirasi imo abayibagacha Polo ka ukuliguma abako mokonya basinywa sibagwetera Potoranga sandi bale ngumambire kuyo Tia kugitekirasi ugitekirasi Tagero potora sandi ko goitwa
Nori skuru to ikora mirango ne renge. Bere aria se chi obisi chi nene. Okonyo mirango ne renga. Oyomo oyo ga kuiguo munyadeni oyetera nga takolitiki. Igwa eke bunga kemo kia Biblia delibu anjite no raye eke otanga love your neighbor as you love yourself. Igo number 1 kwa maki ke bunga kebia love your neighbor as you love yourself. Igo ngotanga na kuyanja naye eke kwa kole kuyanja unabuya anjete omaye kokoranga ki omaye gwancho yonde eke gwancho yonde to komokorera bobe ekiagera yo monyene to igwe korera bobe wetabu gekorokunga kwon Leviticus ne rabarawe 1913 ogende 1718 aba bibungo muri maiso mokurika no bweta maiso kujiga somera kake na yokurusi lakini umuntu arakubika jiwe so mpesa piwa cheki norore ile ngana tewa abarawe 1913 ogende 16 na 17 ngaki ajaga karaiwa ngaki to basakorianania omogisangio ngo aha wose como urereria aha aha igo ntegerera bo ese kono omuntu okuburugire bituma akora kuburugire bituma engeri yakabanga ani ngana bwate no mayete sine kongete mo engeri ya ebuna buru gukura nere korangaki mo bate akore ngaki baranga mo iburu tiyo ori omuntu obori okomori ora okora ogenda abandi mbara muraba bisa yakire abantu bakokorera mirimo bakoburite kya nondo ngori toigo korangaka ngarusanye rongori rimwanyu kero monte bikombe abandi mbara ko kwanyore ne biasi omuntu anyore biasi mogonda okutubekera ni biasi ya omutenga chore kema ebesa gusige nduki Nakiateba to basa ko tumana gose kolianania omogisangio goso muamato to basa komo korera bobe baranga mwanyi guri tabita konyanga mwamuri ndagiruri tali mwenzi ko mulisi nkonye kila na atitubu wonge mulisi to baisa goetaeta ase bati abantu bamino okwano bogenki na to baisa kogera oyo mina itwe asoko bakirori bwo borimo igo kala kirara abantu mbara bagwetana na poma kwa poma bakungu bara bakoboke gituku abana lika bakwenda bulebusi nayo kuboka bulebusi kuchumuchi na Teresa ngoko sakinde nyanko igweta mangana bete etago tarago tebio motebi to lero monta itwe bosa igoro yao abantu mbara bakogera omogisangio ye okumburu iboko igoro yao okoruwe chiro kwacha gesare mbuyore gesare na ara abono gesare tarai kachi nka kurwa karuwe tenya maiya moga kori mbuyore gesare na kaligirio nyatayo tiankora ngaki gesare utware ngechiro rero moga diria ko kunyumatia baigo onge agocha igo kwa moso renga matia bana na nyuge to basa kogera omogisangio kunya goteba oborimo aitubo yao baranga mwanyu guri 17 to
baisa kogecho yo mino ima senkoro yao. To basa kogecho yo mino asenkoro yao ime. Kurendo mo kurele maisa marore. Kurendo mo kurele maisa marore. Elinde to akole vive maisa. Elinde to akole vive asengenje yaye. Igo. Tiako wango moto muange ta matukonsi pi. Wange to monto pi obogi mo pi. Yani asengenje wange to monto. Bonole ta asengenje wange to monto. Ebo gimo tiako wango monto asenkoro yao. Onyo kodra mamocha asore. Koranga kiateba. Motebi mokurere. To basa ko na ne deni giara gogo ta kokwa otamotebe tibu ya amaene nigora kubobe asobo gimo. Kitabu ngia rocha mangana nsi. Sagero ngwango kiegente kam. Tena rasomo. Ecclesiastes 9:15. Ecclesiastes 9:15. Dan no morant mupir. Molisem. Ngi ya kono. Doko manyasi kwa kwir. Kolenda somo chioyo. Akanyole kanaroro umuntu mutaka olengo mungai. Ngakiate. Omuntu mutaka olenga ngaki. Karatika omaete mutaka ntubwata arakane. Ntegerere. Tubwata mutaka arakalenga. Obutangani ntubwata obomo boko socio poverty. Yani buoko tamanya ngakyo sanga nabantu. Yani ayole island. Mota uko kwa nga bwakira ko ngaki ayenga kyoroche. Yani mbono roche ka bwakole nga. Yani ayelo mutaka buoko sanga otamayeti ngakyo sanga nabantu. Omuntu nare onyomire no musaje okunyako itukira. Asenye jata maji asakwera nilikiago tewa. Musaje akubunga kia ngombe yanywa maji. Yani nari kwebutorana nduchinsi yageme ndumoinali. Social poverty. Bono ngo ituo. Sogi sichia nanga ichirembeke. Ona toko meka toko raso. Social poverty. Kia marikanga kia wateba emerengani. Obe kile charabu emerengani 18:6. Emerengani 18:6. Social poverty. Gatene bukundo chibu kuchira ira ga Molisi naye biko bwata nkonyi. Chinkwana chiobo lili. Niwo chikorete liyo mana. No monuo ye. Nkyo monuo kurangisa. Abo ngakyo bukimo bwakene. Takonya ne chingo mutu watere takonya ne chingo chira. Makiateba chinkwana chiobuliri echikorete liyo mana. Omonu orangelige duke. Natanga nkole. Ako okora na ndarete proper. Na iwa ngakiateba chinkwana chiobuliri echikorete liyo mana baadaye mdomo wake waomba mapigo. Mbale kamule nanje. Kale mwanganye. Ngakiateba ntegerero uyu. Tegere naye rusiye nte kama ochiere ateba nga ase omochio yomo agatoka omuntu olenge omutaka nakini olenge ngaki omungaini. Olengo mungaini. Yotu atebiro butaka butangani mborobi. So shionga kiboko kweke gusi. Wamate ngakyokorana n'abantu banda asobo gimobo ngakyokorana n'abantu ekayotamaye tibuno korana n'abantu aye nigo kokunga nigo bwate obutaka bwo butamanya ngakyokoraba abantu igwa omaya kotebanga obutaka bwa kabiri ebokorunga material poverty yani bwo tanyora Wo tarengere ligo kole bintu byao na maokao. Obone boko nga mental poverty.
muntu ndagateba ngambuya no goteru chikuroti kogije to goterwe headbox ye headbox ne ra manganonsi kono ro muntu baro kwa kaisabu waka bakokora chirinye karusibere tigatigara inye wake parabo mwari mutayo kombacho ogocharuki kitabu nkeyo kalamu teyo yawa waka jisabu musachu uli ra ntandete na kono liba gasina ruchia na koenda ngao kirangire tu musachu uli ruite kuru Mombasa oya nari gucha gokonyeka ono ngachuocha sibuli mubuta kikiara konte aba nandi ngwatebe tu dizi teo chia ugatebali no nguchi kaba kekore ono kiabeire obode boko nga spiritual poverty na buwa wemono spiritual ndo chengale mwandike spiritual yani obotaka buwa ekemoika bwelingana lyango yanyasa abantu bala bataka miss enara basomanga ngakyo muntu akabo muntu omuyabona tenali konya kuyegera basagero nsabu. How does a person be a good person? Ngakyo muntu akabo muntu omuya number 1 ekero muntu akabo muntu omuya you must love God first aranjango nyasa ibona lyaro muntu omuya number 2 ancha babale mere ekyera malika watebanga na kyola ntenya sae oyo tanya korora oyo toiko nya rwanjo imokorete nandi gentongo jana janya sagero ekiya nayo omuntu okorara muguta noiga mubasi okorande toli bo baye yani onyo kokona bakana igwa sinda toli na burangeti kwa unga kiora ojo ko nango kurande liyo gende iguru sagera lo tabaka ngo batande 200 ngorala kwari okona ndingo ikeru gusa iwa somo chiyoyo gebungekyo omonta agatoka orenge omotaka nakini orenge ngaki omongaini iwa abataka mbale to wanja kwa abataka nakini onye bongaini tali obongaini bwe skuru obongaini bwo koiborera ni gona borabuo nando muntu ndabatabanga abotaka mboiko bagento kieke kegomi pantombale buna bono muntu na ronsomete university akantebisagero ngaki mbuna ngoko nyoro mwana iga kunoko nyoro mwana iga musumekere mete ya 10 kale 0 years ogo ikateni yasi kinakia basongo batubwite bona kansomi inyorete bona ngasinyukuli basi na mwana yogo ike miaka 10 nemete ya ikire miaka lenga 10 yona lito korusyo botaka subu bimomo nalibo korera na ete ko kansanga no motakore amarika watabanga what do you have at your hand ngiyo koreraji ko wata kinya sae agotumeka korua sora bwa ko ngani akomeka sande balenga mwanyi uli eba agatoka motaka olengo mungaini aha mulisia na sobo ngaini buaye agatolio mochioria nonya nabo igo igwa inkwe amangana sagera kwa nansa sana baka nalenga sana sagera ari kukwirwa kanga monyo teri bagasimu ikalanse nolenje baka mokole mirimo gwikalanse gozabana indime bunana ali maiga kero munya siasa goikali botio nonya ntu alenge basadi baka bakali boti ate bangamo takuye kera kwete muntu tayo okoleta ngake omoinyorete moy ngota bana mangana makongwa muntu naro gatagire chinko asigete orego taga chinko abantu bamwanjite senge chinko
ane besa lakini nabate ngomba chande 10 shillings kao kubwata 10 emima ego ikoika miri mwene ne mekongo aki abalende mbujali tata kaki bantu mbale kumunyira bako mote binga teni yago mbuya mona senko na baro bakacha bakaba boge maite kola bishoni nigeri kirasi ako ko rusiri nko kuru ke ngumbu okoletera wono go ngete ha koletera nkuru akigura tebelia basacha ngaki muri boge asiba kungu muri boge society amate ngumukungu tulendo muchiri tulenda ngwe na mabero kumulenda ngakwa kama kubaka kwa mukamera kwa matenga manyoki tawo bwango itakika ago ikago nchaka na tuigo tubeka ngo nalura uligite oira nara magima obeke kerande kiagara bane baigwete confusers ako tabinge nanyoli alinga mangi lakini ale kokora nayo tancha lindi tu uko ile nilia magima nona matoke ai motenga mukungu gende bugiciro on pia ko mubalira jinso saliti none bitume bingawa ngeguni okasona ukagenda okasona iga okasamba sikorusi nyokasamba obe omusacha jinso saliti matenga ekemu matulende ne bitume baka totoboye ebituma ako genda bakolete no mukungu gete echama bakaigwana bakolete muyu katanga maito yo nero toite bituma liri enjara yambe tukutuita bono chire bituma biya yeme tulire liri tata moy na nayo komogerera no mayenga gose ne kancha akiri to komanya gose ne kancha yani ni woro ve yumo pira kwe to kwa sirimbi ta kadigi tai igwa atebanga kulindi umutakuria agakonya buoya haleluya amagana ari ngega semu igwa kitabu kya Baiberania 13:16 tewo muntu ndo kwa nanga sagiru ngabana ugo singa kinga no manyite kakisagiru maite nyasaye nakina anta korugoro ngago etera sabantu chomang muswati olinki kya mabere Teko nyani ke bungu. Jaga bang. Timue baba korama ya. Karatika ngakia jaga. Oyo kirete omai to pimete ngakia jaga. Titue baba korama ya ngaki. Aha. Nagosanga na abande. Inakebi mwanso binga bunebyo. Nakiri. Akimara bataya. Chaka buyo mulisi. Tegera nayo mungino yuko. Timue baba korama ya. Igo ekaba tanga timue iga bantu ngwe bale. Tebanga timue ba kokora yale ngaki. Ma tekara igo omuntu naro ko so hoteli. Onyoro muntu kitamanye toyo. Wakaniro yoyo otigo yondo. Tikwa banyoro bonsi. Babonsi. Bunabona umuntu ntu agenda hoteli asigete abantu bali bo hoteli bakandika bakalisiti bakandikira ni bakamenta uri agatanga rusi cyuyu ngona igutirende rusi iwa ate banga tueba kokoraya ayari ngaki nagusanga nabande ekina kieke ngwanso geka mogokingo nyasa ne chayo bugata maene sanga nabande bali ngamwe buri
oye ranchi tia kurangiria gaisika go bagutira na baisi bande ata bantu baraboge abi mwana kibo gutina isika mwaya koranga anya keu jore aisika ni kwa begete igatali ke bungu ako aisika ragira bugangu wanu mwabongo kurangiri bali kora nari se bakora ate banga timwe bako korama ya ne bintu bwate sanga na bantu bande haleluya oye no gutaka gokonyo muntu mokonye nyine yanga mokonye completely talinga kare ya korosiri mubiru ndio komo akimoko yukimoro leo onya go ko monte gento moene nkorere ngaki ndabu nare go ko monte gento tia konya kumutagaza nkwamo batangasi no bara batangasachi mbai go kora radio lakini yanyorete buna kwa konya abantu gweta igwa mangana marika go tabanga okoboko kwa korire ukongo kora ngaki yes timueba okora maya sobo gimo kora maya ngo kio moeli yo kitabu ya Yakobo 2:15 mpaka 16 sehemu maitena yuko nyuma Yakobo 2:15 and 16 tigatebe onyoyo mino omusacha gosomo kungu ole bosa ngakia jaka onye oyo mino mosacha gose nkimwakira igagaki onyo mosacha gosomo kungu oyo mino ole ngaki aha na ole meire ndagera yakera rituko ole meire ndagera yali moigo aki moiko yakera aha na omontondo ino amotebye no montondo ina amotebye genda no morembe woto mulero oigote korene tamwa ekiaganetie asomo beroye baranga mwamba koiwe kebungeke igo monto gachire mwabo taita ote mate apa mwaga chiti nyumba ngena pa monto ndira kolenga ngaki nyombe ye nabonda nyolke ochicha monto ndo wako tinga karibu igo kwa niole bintu karibu kwa niole muga konda ka bogera sasa banga kitka mbogera nywa maji kanyawe bukima bwa rubu monginondo akabe enyombe ya na chani neli chambe bukima bwa ka moshi chekutira ndoli olia kama maji nga kanya nange ko chiko korushia nchawiya ngenge mugo egeramo amwakio kweli montolia kaikanchira kalenga ngachinsi echi ngokonya orusiria ali agaoncho kesibiti yekerungu kawika ngaki nandi gokoyana iga ngaki enanyorire ngitie nene ngaki ya ngosi ngaki yangana ngeyaruwe tokorwa rubukima bori bore nyara mongino le kata ai kara sandu sio to kara turagir ngaki ateba onyo monto mino ole ngaki ole bo saure getirianda moe onyo gokunyara so bugimobo mambimbo iko kia unorengerete baranga mwanyuri mambi tumbo iko kibunorengerete kora tebinda abantu nga mambi no kole mirimo nabo ikage itali lilo renga tinga ngochiole office yo otebunga no work today omwali oyo asobogi mobo nyasaye gatokonyire naye korama ya asobogi mobo
Ndabatigera asina abaikiria nyandere ngaito goika asenda rosera bari kamo tenga sokorosera aso moiko kwangira oangira nyasa abaseni ime ya Yesu yoro mutori itu